مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيا الإسلام بعلم العلماء، وأحيا الأمة بنهضة العلماء، وأنزل الرحمة بكثرة الصلاة والاجتماع. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الطاهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Mungkin ihu korangin sakonè'. Sa'adatul kurama, masyayikhunal a'izza, wa akhussu bidzikri hadratal mukarram hadratus syekh, guru kita Raden Kiai Haji Fahrillah Askhal, pangasuh Pondok Pesantren Syekhona Muhammad Kholil, Demangan Bârâ' Bhângkalan, sè sanget abdhina amolja'aghin sarta ngagungaghin. Hadratal Mukarram Hadratus Syekh Kiai Haji Ismail Amin Kholil, pangasuh Pondok Pesantren Al-Muhajirin, èngghi. Ghegger sè sanget abdhina amolja'aghin, salèrèpon sè molja guru kita bersama, Hadratus Syekh Kiai Haji Zainullah Ibrahim, pangasuh Pondok Pesantren Nurus Sadili, Galis Dâjâ, Kecamatan Konang, sè sanget abdhina amolja'aghin, jhughân akhina fillah, salèrèpon sè molja Kiai Nahruddin, sè ampon aparèng sambutan atas nama panitia bân atas nama ketua yayasan, sè sanget abdhina amolja'aghin. Para hadirin wal hadirat, para bapa', para ibu murid, otamaèpon Bapak Kepala Dhisa Galis Dâjâ, sè ghellâ' èbâkkèlè sareng anggota Dewan Perwakilan Rakyat tingkat dua Kabupaten Bangkalan, Moghâ-moghâ jabatannya barokah bân amanfaatin dâ' masarakat Galis Dâjâ otamaèpon. Amin, Allahumma amin. Hadirin wal hadirat sè sanget abdhina amolja'aghin sarta ngagungngaghin. Samangkèn pokol 12 lèbât 9. Nèka jhâm ka'dinto. Mon jhâm Mekka nèka ghi' lo' maghrib, ghi' maghrib la. Mon Galis Dâjâ kol 12. Kol 12 nèka biyasana man-nyamana orèng tèdung. Ta' ènggi? Nèka man-nyamana orèng tèdung. Sampèyan ngèrèngngaghina pangajiân napa tèdungnga? Duwâ'. Terro tèdungnga, terro pangajiân. Iyâ ta' bisa, mon tèdung, iyâ tèdung, ta' bisa mèrengngaghi pangajiân. Ènggi? Pon, berarti panjhennengngan nèka mangkèn nèka termasok ngajhi neng tengnga malem. Ta' ènggi? Ngajhi neng tengnga malem. Moghâ-moghâ èlmo sè èsampayaghin dâpa' dâ' panjhennengngan abhâreng sareng du'ana para malaèkat, èaminin sareng malaèkat, sehingga èlmo sè maso' dâ' panjhennengngan sadhâjâ dhâddhi èlmo sè manfaat barokah. Amin, Allahumma. Sambi tegghu'aghin sè dâ'-adâ' ghâ'-ongghâ'ân dhâggi' pas jrengngep nè. Allahumma shalli ala Muhammad. Bhunten, polana negghu' bendera èpadâ nèka mon jrengngep kan bahaya nèka bisa teppa' dâ' marèpadâ. Git. Begitu itegor langsung sehat. Alhamdulillah. Para hadirin wal hadirat sè sanget abdhina amolja'aghin. È ka'dinto nèka pondhuk pesantren bâdâ, madrasah diniyah bâdâ, madrasah formal jhughân bâdâ, TK bâdâ. Ngajhi Qur'an bâdâ. È dâlem pondhuk pesantren, è dâlem madrasah, sè kodhu èkollè nèka duwâ'. Mon sèttong sè èkollè, maka nèka tang-teng ta' bisa ajhâlân. Kodhu duwâ' nèka èkollè. Mon duwâ' nèka èkollè, sampèyan dhâddhi orèng molja neng è dhunnya, molja neng akhèrat, terutama molja neng è masarakat. Napa sè duwâ' nèka? Orèng, ragu A. Onèng enten? Lakè', onèng enten? Èkabâlâ ta' èkabâlâ? Sè partama, akhlak. Sè nomer duwâ', èlmo. Duwâ' nèka kodhu èkollè. Mon namong sèttong sè èkollè, sampèyan rogi. Mon namong èlmo ètto' sè èkollè, jhughân sampèyan rogi. Apa-napa? Karna paghi' ngadhep dâ' ka Ghustè Allah sè èpartanggungjâwâbbhâghin ka'dinto tèngka lako kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, hasèl dâri èlmo sè èajhârin sareng kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Lambâ' Kanjeng Nabi lèbât è adâ'eng masjid, lèbât è adâ'eng. Kaulâ naddhek aghi. Kaulâ la ghellâ' molaè pokol 7.30 ju'-toju', baru naddhek pokol 12 korang 2 mennit. Dhâddhi tongkèng kaulâ panas, kaulâ naddhek aghi. Karna napa? Mon kaulâ ju'-toju', sampèyan jhughân ju'-toju', tas ta' sambi èjhelling, ta' sambi èghutè' bi' kaulâ, tako' sampèyan nyongsep. Lah, èngghi, jhelling nèka, la mella' ètèk sadhâjâ nèka. La mella' ètèk sadhâjâ. Pa'-bapa' dhâng-kadhâng nyandher ka tembok, roko' ètegghu', tapè marèpat meddhem. Èngghi ta' ponapa, pagghun ollè ghânjhârân, Pa'. Empon jhâ' kabâter. Ètèmbhâng asarèn è compo'en, asarèn kènto' pagghun ollè ghânjhârân. È sèttong bâkto, Kanjeng Nabi ka'dinto malampa è adâ'eng masjid. È masjid ka'dinto, para hadirin wal hadirat, bâdâ duwâ' kalompo'. È lem masjid bâdâ duwâ'. Sè sèttong kalompo' nèka kalompo' adzikir. Poko'en bân marè abhâjâng adzikir ta' bu-ambu. Ta' bu-ambu. Kèng adzikir malolo, maca dzikir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," terros adzikir terros. È sèttong kalompo' nèka ta' adzikir sama sakalè, kèng ngajhi terros. Lèbât Ghustè Kanjeng Nabi è adâ'na masjid ka'dinto. Kanjeng Nabi nèka adhâbu dâ' sahabat sè asarengngèn Kanjeng Nabi, "Innama bu'istu mu'alliman," ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi. "Saya diutus, sèngko' èotos sareng Allah mu'alliman kaangghuy ngajhâr," ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi. Akhèrra Kanjeng Nabi maso' ka dâlem masjid, tebbhâk Kanjeng Nabi maso' ka orèng sè adzikir, napa dâ' orèng sè ngajhi? Maso' dâ' ka orèng sè ngajhi. Dua parkara ka'dinto, akhèrra sareng ulama, sareng sahabat, sareng tabi'in, èpadhuwâghin, è man-ka'dimman bâdâ dzikir, neng ka'dinto tempat jhughân èbâdâ'âghin pangajiyân. Mangkana lerres mangkèn nèka programma Raden Kiai Haji Fahrillah Askhol, è man-ka'dimman bâdâ sholawatan, è man-ka'dimman bâdâ dzikir, nèka mondhut dâri dhâbuna Kanjeng Nabi, "Innama bu'istu mu'alliman." Kami, saya diutus oleh Allah untuk mulang, untuk ngajhâr dâ' ka ommat manosia. Lerres napa bhunten? Dhâddhi mungkin adzikir malolo, nèka ta' saè. Ngajhi malolo, nèka jhughân ta' saè. Sè saè ka'dimma? Di samping ngajhi, jhughân adzikir. Asholawatan, ngèrèng asholawatan. Marèna asholawatan, la nèka dhâng-kadhâng sè ampo èobâ bi' ca-kanca, terutama ca-kanca Paharmania. Bâdâ Paharmania? Rengngaghin. Dhâng-kadhâng nèka, dhâng-kadhâng ghi. Boleh panjhennengngan mempunyai idola yang sangat tinggi. Coma, durriyân Syaikhona Kholil nèka bânnya' ghi, bânnya'. Ompama, marè Raden Haji Fahrillah Askhol apinda'a dâ' Namira, mangkèn dhimèn sampèyan jhâ' andi' noro' ka' kassa, mon bâdâ ulama ghi' ngajhiyâ è ka'dinto, pèrengngaghin dhimèn, malè sampèyan ollè duwâ' dâri konsep Kanjeng Nabi èotos dâ' moka bhumè. Napa? Sholawat sampèyan asholawat sareng Raden Kiai Haji Fahrillah Askhol, antos sakejjhâ' bâdâ pangajiyân. Nèka sampèyan mon terro dhâddhiyâ orèng molja è dhunnya bân akhèrat. Anapa? Karna nèro konsepèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngèrèng panyarèng panjhennengngan malè sètan sè bâdâ neng è attassa marè padâ panjhennengngan sè parghebberan buru kabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi dâ' nèka, malè la'-mella' ètèk, aobâ la'-mella' pèndhângnga. Èngghi. Lah, sampèyan toman nènggalèn pèndhâng meddem? Bâdâ? Molaè odi' sampè' matè mella', mella'. Mangkana, ghellâ' la' mon ènthok, coba, oladhin ènthok, arèndhu, tadâ' nèka. Nah, dâ' nèka, nèka ènthok, mangkana èkoca' la'-mella' ètèk. Mon la'-mella' pèndhâng nèka berarti sehat, adâ' ngantok. Amin, Allahumma. Nèka. Mangkana sampè' samangkèn è pondhuk pesantren èajhârin dzikir, marè abhâjâng, dhuhur, asar, maghrib èajhâri dzikir, èajhârin dzikir tengnga malem, èajhârin dzikir marè maghrib bân marè sobbhu, èajhârin dzikir jhughân èsellippaghin è dâlem program ka'dinto majelis èlmo. Nèka memang yang diajarkan, yang harus diajarkan neng pondhuk pesantren sareng madrasah-madrasah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Terros sè nomer duwâ', è dâlem panjhennengngan ajhâr ka'dinto harus panjhennengngan ollè duwâ', èngghi ka'dinto ollè akhlak bân ollè èlmo. Lambâ' imam neng Al-Qur'an nèka, qiraah nèka bâdâ sanapa? Qiraah sab'ah. Bâdâ qiraah pètto' ta' èngghi. Coma sè palèng populer neng è dhunnya, sè palèng terkenal nèka qiraah sè ollèna aghuruna Imam Hafs dâ' ka Imam Asim. Sampèyan terro onènga, kaulâ atanya'a dâ' sampèyan. Sorat Al-Fatihah bâdâ sanapa ayat? Sanapa? Pètto'. Ayat sa-Al-Qur'an sadhâjâ bâdâ sanapa? Bâdâ sanapa, Ustadzah? Ustadzah bâdâ sanapa, Ustadzah? Ayat Al-Qur'an molaè dâri adâ' sampè' budi sanapa? 6600. 66. Ulang. Ayat Al-Qur'an mulai dari awal sampai akhir, bânnya'an sanapa? 666. Bâdâ sè ta' parcajâ? Bitong, dhibi'. Yâ, marèn bângko' ro mètong. Allahumma shalli ala Muhammad. Imam Hafs nyorokaghin Al-Qur'an dâ' ka Imam Asim. Hatam sejumlah ayat sè bâdâ neng Al-Qur'an. Berarti hatam 6666, nèka Imam Asim nyorokaghin dâ' ka Imam, Imam Hafs nyorokaghin dâ' ka Imam Asim è dâlem odi'na ka'dinto kaangghuy ajâgâ Al-Qur'an ka'dinto nèka sampè' 6666 kalè. Sehingga kalabân riyadhah sè akadhi ka'dinto, bâcana Imam Hafs sampè' samangkèn èbâca sareng kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Kaulâ atanya'a dâ' para santrè, saktah è dâlem Al-Qur'an bâdâ sanapa? Kan bâdâ kan Al-Qur'an. Biyasana, "Mim marqadina hadza." Kan ambu ta' ènggi, ambu kèng ta' anyabâng selama dua harokat. Nèka neng Al-Qur'an bâdâ sanapa? Tello'. Berapa? Bâdâ empa'. Parcajâ? Parcajâ. Mon la parcajâ bitong neng Al-Qur'an. Hi. Parcajâ. Ènggi pon la parcajâ saos ta' ènggi. Bâdâ empa'. Imam sè laèn, salaèn Imam Hafs, sè aghuru dâ' Imam Asim, imam sè ennem ka'dinto tadâ' sè ghâdhuwân saktah. Namong Imam Hafs, nèka kehebatannya Imam Hafs. Barokana napa? Nyorokaghin dâ' ka ghuruna bânnya'an salama 6666. Nèka, mon sampèyan hatam Al-Qur'an èsorokaghin dâ' ka ghuruna, sanapa kalè? Dhâng-kadhâng sèttong la, "Bu, engko' hatam, Bu. Ayo, Bu, salameddhin, Bu." Terros kamma, Na', mon hatam, Na'? "Bu, bâdâ tatangghâna pondhuk terro ka engko', Bu." "Engko' la hatam, Bu, hatam, hatam." Coba mon ta' parcajâ, tes, Bu. Bâdâ enten. Hatam Qur'an la bingong, bingong sè alakèya. Sè lakè' hatam Qur'an sakalèyan la bingong sè abinèya. Bâdâ enten. Imam Hafs 6660. Minimal lah, minimal sampèyan hatam tello kalè, èajuna ghuruna. Bânnè pas karonèng sakalèyan. Mangkana mon kèyaè-kèyaè lambâ' nèka hatam. Lagghu' ulang polè, yâ. Èulang polè, dâri adâ' polè, dâri alif lam mim polè, dâri Fatihah polè. Nèka carana mendidik ghuru otabâ kèyaè lambâ' dâ' ka santrèna, sehingga santrèna è dâlem maca Al-Qur'an, bâdâ rèng maca Qur'an sala, bisa nyala'aghin walaupun ta' neggu' Al-Qur'an. Apa-napa? Barokana sè èabâs sareng ghuruna è dâlem ngajhi, ngolang pan-sanapan kalè hatam Al-Qur'an èajuna ghuruna. Mon samangkèn sampèyan hatam Al-Qur'an sakalèyan, fasè mon fasèna, pènter mon pènter maca Al-Qur'an. Bâdâ orèng maca Al-Qur'an è masjid, èpèrengngaghi bi' sampèyan dhi' ka'dinto. Bâdâ sè sala, sampèyan ta' kèra bisa nènger jhâ' kajhâ' sala, nèka jhâ' bhendher. Ta' kèra bisa nènger. Anapa? Hatam sakalèyan. Mangkana nèka. Mangkana ghi, neng è sadhisa, ghuru langghârân. Ghuru noro' po'-compo' sè ngajhârin Al-Qur'an nèka orèng sè palèng otama è dâlem kaodi'ân sampèyan, orèng sè palèng berjasa è dâlem kaodi'ân sampèyan. Mangkana bâdâ dhâbu, "Al-afdalu lil ibtida' walau ahsan lil iqtida'." Orèng sè palèng bhâghus, ghuru sè partama ngajhârin sampèyan bisa maca Al-Qur'an, kennal dâ' ka huruf-huruf Al-Qur'an, kennal dâ' ka solat, kennal dâ' ka rokon iman bân rokonna bhâjâng, nèka orèng sè palèng otama. Tapè samangkèn, kadhâng, insyaallah neng garis dâjâ tadâ'. Insyaallah tadâ'. Kadhâng sampèyan sang la pènter, apal Imriti, apal Alfiyah, palèman kacompo'en karna ghuruna sampèyan sè ngajhâr Al-Qur'an partama, Al-Qur'an ta' apal, Imriti ta' apal, maca kètab dhâng-kadhâng aghu'-jângghu', bâdâ harokaddhâ, sampèyan pas aromasa lebbi pènter ètèmbhâng ghuruna sampèyan. Nèka orèng sè berbahaya, èlmona ta' mungkin manfaat è dâlem odi'na, napa polè paghi' neng akhèrat. Anapa? Allah Ta'ala ta' tarèma, karna sampèyan onèng ka Allah ghârâ-ghârâ ghuruna sè bâdâ neng è po'-compo' ka'dinto. Allahumma shalli ala Muhammad. Lerres napa bhunten, Pak? Lerres napa bhunten? Mangkana Kiai Haji Romli Tamim neng Jombang, sè kaulâ bân panjhennengngan sareng Kiai Zainullah ghi' bilâna antara ziarah ka kassa adhâbu, "Sènga' dâ' ka tang santrè, mon andi' ana' patèha, pasampè' apal, jhâ' sampè' ajhârraghi ka orèng laèn, ajhâri dhibi', ma'lè andi' kol-sangkol paghi' mon la matè dâri barokana Al-Qur'an tiap saarè samalem èbâca ghân lèma kalè è dâlem soladdhâ, nèka sè bisa majembhâr dâ' ka kobhurra sampèyan sadhâjâ," ca'èpon Kiai Haji Romli Tamim. Allahummaghfir lahu. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka sè palèng penting, para hadirin. Patèha saos, Pak. Mon la patèha la apal dâri panjhennengngan, pon, pamondhuk ka kanto. Dhâddhi sampèyan nèka andi' kol-sangkol, andi' warisan dâ' ka pottrana sampèyan. Sampèyan andi' jimat paghi', walaupun sampèyan la sèdhâ, tapè pottrana sampèyan pagghun abhâjâng, pagghun maca Fatihah, pagghun maca Al-Qur'an, sampèyan pagghun ollè ghânjhârân, mangalir ghânjhârân dâri pottrana panjhennengngan sè maca Fatihah. Siap ta' siap? Siap? Siap, Pak Harmania harus siap, ghi? Siap. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka, para hadirin. Dhâddhi nèka Imam Hafs ngajhi dâ' ka Imam Asim. Coma, tako' bâdâ sè asakola matematika, dâgghi' pas èbitong. Omorra Imam Hafs bârâmpa taon? Mon èbitong, mon omorra ompamana 10 taon, 12 bulân kalè 10 taon. Ah, ta' mungkin, ta' mungkin, ta' mungkin. Bohong. Memang, mon secara akal ta' mungkin bisa hatam sampè' 6666. Tapè, karna Allah aparèng karomah dâ' ka Imam Asim bân ka Imam Hafs, akhèrra terjadilah 6666 hatam è ajunna ghuruna. Amin, Allahumma. Nèka, sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', èngghi. Tello'. Kèngèng, èngghi. Lèr napa? Tello'. Mangkèn tello'. Hadirin wal hadirat sè sanget abdhina amolja'aghin sarta ngagungngaghin. È dhâlem bhâbhâghân akhlak. Madhab bâdâ sanapa? Sanapa? Empa'. Iyâ, bhender, bhender, empa'. Iyâ, bhender. Bârâmpa madhab? Sèttong, madhab sapa? Hanafi, duwâ'. Hambali, tello'. Empa'. Paorot rapa, kè? Madhab Hanafi, madhab Maliki, madhab Syafi'i, madhab Hambali. Bâdâ apalagi, Na'? Nèser ghuruna nolès, madhab bâdâ empa', madhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Jangan sampè' ajhâr sataon, ollè bulân Rebbâ, ngallè dâ' kellas berikutnya, kellas sè lastarè èkaloppaè kabbhi ajhâ', malè lo' dholim dâ' abâ'na dhibi', bân dholim dâ' ka ghuruna. Ghuruna sè ngajhârin, dhâng-kadhâng lapar èjâ-kajâ, mon sè aroko'an, terro aroko'a, lo' aroko'. Kèng terro ngajhârâ sampèyan, sanglè sataon bi' sampèyan èkaloppaèn kabbhi. Nèka dholim sampèyan, dholim dâ' abâ'na dhibi', bân dholim dâ' ka ghuru. Ghuruna Imam Syafi'i sèra? Imam Malik. 100 ruku'a. Ghuruna Imam Hambali? Imam Syafi'i. Pon. Kaulâ mondhut Imam Syafi'i. Karena kita madhab Syafi'i. Imam Syafi'i aghuru dâ' Imam Malik. Imam Syafi'i nèka mon ngajhi è ajunna Imam Malik, mon mokka' kètab ka'dinto, èlaonè, tako' aghânggu, tako' èpèrèng sareng Imam Malik, tako' Konsentrasina kahoso'an Imam Malik terganggu. Nèka èbukka' è laon nèka. Èbukka'? Mon sampèyan? Dhâng-kadhâng mon ustad atemmo abit. Tad. Ebbel la monyè, Tad. Èngghi, bâdâ enten? Bâdâ enten ngoca' dâ' nèka? Kol 12 bâjâna lobâr. Kol 12 ghi' ta' lobâr. Biyasana atolè ka kanan, atolè ka kiri. Dhep ka attas, dhâng-kadhâng ampo bolpen èpaghâghâr. Èngghi napa bhunten? Akhèrra ustadda paham. Oh, na'-kana' jâ' ghilâ pendhit ngara'è. Bâdâ enten? Imam Syafi'i ngajhi dâ' Imam Malik, dârina terro ta' agangguwâ dâ' kahoso'an Imam Malik, mokka' kètab nèka èlaonè tako' èpèrèng sareng Imam Malik. Tatakramana Imam Syafi'i la akadhi ka'dinto. La cè' tèngghina, la cè' tawadhu'na dâ' ka Imam Malik. Begitu lastarè ngajhi, ghi' èpessen sareng Imam Malik. Napa pessenna Imam Malik dâ' Imam Syafi'i? "Ya bunayya, ij'al adabaka tho'aman waj'al ilmaka milhan." Nèka ca'èpon Imam Malik. Paham? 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 Kènga'è, lè'-alè', santrè. "Ij'al adabaka tho'aman waj'al ilmaka milhan." Wahai anakku, jadikanlah tatakramana bâ'en sebagai bahan makanan pokok, dan jadikanlah ilmumu sebagai bujâ. Kèng kaulâ atanya'a, mon orèng amassa', bânnya'an nasè'na napa bânnya'an bujâna? Bânnya'an nasè'. Berarti orèng ghâto bârâs kabbhi. Yâ, ompa orèng atana' è dâpor pas bânnya'an bujâna ompamana. Nasè'en bherrâssa saparapat, bujâna sakilo ompamana. Bisa èkakan napa bhunten? Ta' bisa èkakan. Sedangkan Imam Malik messen dâ' ka Imam Syafi'i, "Ij'al adabaka tho'aman waj'al ilmaka milhan." Jadikanlah tatakramamu sebagai bahan makanan pokok, sebagai beras, sebagai nasè', jadikanlah ilmumu sebagai bujâ. Maksodda, pabânnya'an tatakramana ètèmbhâng èlmona. Makè èlmona tèngghi mencakar langit, bisa membikin pesawat umpamana, bisa maca kètab sebesar apapun umpamanya, pertanyaan apapun bisa èjawab umpamana. Tapè mon ta' ghâdhuwân tatakrama ka ghuruna, nonsen, tadâ' ghunana sama sakalè. Aponapa? Karena akhlak paling penting. Aponapa mè' sè ka'dinto? "Innama bu'istu liutammima bimakarimil." Nèka Kanjeng Nabi. Ghellâ', "Innama bu'istu mu'alliman." Sè nomer duwâ', "Innama bu'istu bima," napa? "Liutammima bimakarimil akhlak." Kanjeng Nabi diutus jhughân kaangghuy menyempurnakan akhlak. Parcoma makè sampèyan alèm akadhi napa, mon ka rèng towana sampèyan bângal. Pertama, parcoma sampèyan alèm akadhi napa, mon ka ghuruna sampèyan jhughân alabân ta' atoro' dâ' ka ghuruna. Orèng towa bân ghuru nèka padâ. Orèng towa sè masèhat sampèyan dalam jasmani, masèhat sampèyan èparèngè dhâ'ârân, èparèngè susu, ghuru yang menyehatkan pottrana sampèyan è dâlem rohani kaangghuy kaimanan bân katakwaan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lerres napa bhunten? Lah, nèka sè harus èjâgâ. Sènga' dâ' santrè Nurus Sadili, dâ' santrè-santrè ka'dinto, terutama jhughân dâ' ustadzana, dâ' ustadza jhughân harus èkènga'è ka'dinto. Ij'al adabaka tho'aman waj'al ilmaka milhan. Jadikanlah tatakramamu, adabmu, sopan santunmu sebagai makanan pokok, dan jadikanlah ilmumu sebagai bujâ. Sanapa'a bujâ è dâlem kaangghuy maseddhâ' ghângan, kaangghuy maseddhâ' kakanan, namong sakonè', tapè tatakramana sè kodhu èjâgâ luar biasa. Mon sampèyan ka ghuruna asalaman, èciom tanangnga ghuruna, jangan lupa, sampèyan dâ' orèng seppona, mon asalaman kodhu èciom jhughân tanangnga orèng seppona. Bhender, Bapa'? Pottrana sampèyan serrèng mon asalaman èciom tanangnga? Dhâng-kadhâng ta' amit la ka, "Pa', sango." "Kamana?" "Sakola." "Bâri' kala ma'rè bâri'." "Bâri', bâri', Pa', adâ' kalè pulsa. Pakèdhân adâ', Pa'." Bâdâ enten? Tapè mon ka ghuruna sampèyan, èciom, dhâng-kadhâng èciom dâ' nèka ghi' èbâlik, èciom polè, èbâlik polè, èciom polè, èbâlik polè. Sama ndak? Sampèyan jangan sampai membedakan mana itu orang tua dan mana itu guru. Harus sama. Gurumu adalah orang tuamu, orang tuamu adalah gurumu. Èngghi napa bhunten? Hadirin wal hadirat sè sanget abdhina amolja'aghin sarta ngagungngaghin tata krama polè. Orèng bânnya' alèm mon alèma, pènter mon pènterra, tapè dhâng-kadhâng orèng ka'dinto ta' asambhung atèna dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bânnya' ca-kanca, adhu, mon asholawatan luar biasa, di mana pun didatangin. È ka'dimma'a saos dâteng, ojhân ta' kennal ojhân, panas ta' kennal panas, sepeda makè adâ' bensinna, èmellèyaghin. Lah iyâ. Ma' entar. Cuma, apakah atèna sampèyan jhughân asambhung dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Contona napa? Bânnya' orèng, bânnya' orèng, bânnè orèng bhudhu, orèng jhughân la onèng. Dhâng-kadhâng è partemmowan toju', sè kanan neggu' roko', karna arjhâng sè kacèr mondhut aèng, pas èènom. Bâdâ enten? Bâdâ enten? Lah nèka, nèka nyamana orèng nèka ta' asambhung atèna è bâkto nèka dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâng-kadhâng ètanya'aghin, "Eh, jhâ' ngènom kalabân tanang sè kacèr." Jhubâ'. Pas èjâwâb, "Saporana kèng èkaloppaèn." Èngghi napa bhunten? Saporana kèng èkaloppaèn. Samangkèn pertanyaannya, pertanyaanna, bâ' tomana sampèyan molaè kana' sampè' samangkèn, napa ghi mon èoca'aghin kadhi tako' semmo kasar. Akèla kalabân tanang sè kanan? Ta' toman. Aponapa? Karna sambhungnga tanang sè kacèr. Hubunganna tanang sè kacèr nèka mesthè kalabân kamalowan dubur otabâ kubul. Kaangghuy akèla ca' Madhurâna. Asambhung. Ta' toman pegghâ' sambhungan ka'dinto. Tangan kanan kaangghuy kabhâghusân, kaangghuy adhâ'âr, kaangghuy ngènom, kaangghuy asalaman sareng orèng. Aponapa? Karna asambhung dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngènom kalabân tanang kanan ka'dinto lalampana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samangkèn, kesimpulannya, mon bâdâ orèng ngènom kalabân tanang sè kacèr, sang ètanya'aghin kèng karna loppa, berarti kowadhân sambhungnga tanang sè kacèr dâ' ka dubur ètèmbhâng sambhungnga atè kaulâ bân sampèyan dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka jhughân akhlak ka'dinto. Oh, sampèyan tanang sè kanan tho-kotho ngangka' kalabân sè kacèr, ngèrèng nyatorè, kèng jangan sampè' tangan sè kanan tidak ikut andil. Padâ nèka. Ta' ponapa padâ nèka. Nèka berarti ghi' ajâgâ dâ' ka sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terros sang dâ' nèka, ghi pas coba ènom. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka. Bhârâng sapèlè, bhârâng kènè', kèng coma mon ta' èbiyasa'aghin, sampèyan ta' biyasa. Aponapa? Nèka tamaso' sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Polè, sampèyan ngènom. Bânnya' enten nèngalè sampèyan ngènom è dâlem kabâdâ'ân raddhek? Bânnya' ta' ghi? Bânnya'. Lambâ' sahabat ngènom è dâlem kabâdâ'ân raddhek, èpangghi sareng Rasulullah, soro ota'aghin bi' Rasulullah. Èpaksa soro ota'aghin, akhèrra èpakalowar sareng sahabat nèka. La maso' ka tabu' èota'aghin polè. Apa-napa? Karna bâdâ kalakowan è dâlem bâkto ngènom jiyâ ta' atoro', ta' noro' dâ' lampana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lampana Rasulullah napa? Mon ngènom kalabân alèngghi, otabâ adhekkong, otabâ ajhurkong, terserah, sè pentèng jhâ' sampè' dhek-naddhek èènom. Nèka lalampana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka pentèng dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, nèka èkaonèngè. Hadirin wal hadirat sè sanget abdhina amolja'aghin sarta ngagungngaghin. Bâdâ sèttong dhâbu dâri Syekh Luqmanul Hakim. Luqmanul Hakim ka'dinto messen, Pa'. Messen dâ' ka pottrana, pessenna akadhi ka'dinto. "Ya bunayya, la tata'allamil ilma litubahiyal ulama." Cong, can Imam Luqman, "Cong, jhâ' sampè' bâ'en andi' niyat è dâlem nyarè èlmo, è dâlem ajhâr èlmo, tojjhuna kaangghuy nandhingè èlmona olama." Nèka sè partama. La nèka pernah terjadi, para hadirin, bân hasèlla luar biasa celaka, memang sangat celaka. Lambâ' neng zamanna Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, nèka Syekh Abdul Qadir nèka aghâdhuwân kanca alèm luar biasa, Pa'. Palèng alèmma. Palèng alèmma, lebbi alèm jhâu ètèmbhâng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Karna cè' alèmma, akhèrra bâdâ sèttong olama cè' terkennalla, bâdâ sèttong olama cè' alèmma, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani èajhâk sareng na'-kana' ghellâ' ka'dinto, èajhâk, "Yu', entar dâ' kèyaè si A." Koca'na Syekh Abdul Qadir Al-Jailani neng atèna terro nyoprèya barokah, terro ngajhiyâ, terro èlmo, terro barokah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Terros kancana ka'dinto, Pa', niyat acabis dâ' olama ka'dinto tojjhunna kaangghuy kèng terro ngettessa èlmona olama ka'dinto. Terro ngettessa èlmona olama. Akhèr mangkat, para hadirin. Mangkat dâpa' dâ' dâlemma olama ghellâ' ka'dinto, ghi' lo' alèngghi. Ghi' lo' alèngghi ka'dinto, langsung pas èdhâbuin sareng olama ghellâ' sè ècabisin ka'dinto, "Ya Abdul Qadir, Sultanul Auliya. Hè Abdul Qadir, bâ'en ratona para wali." Padahal Syekh Abdul Qadir ghi' kana' è bâktona, ghi' generasi muda, ghi' ta' dhâddhi Sultanil Auliya, ghi' ta' dhâddhi ratona para wali. Kancana ghellâ' sè niyat ngettessa ka'dinto, para hadirin wal hadirat. Begitu dâpa', "Wa anta fi jabhatika kufrun." Bân bâ'en, è dâina bâ'en jiyâ bâdâ tolèsan kapèr. Bingung si Abdul Qadir bân kancana padâ bingung. Akhèrra polèman bertahun-tahun sangla si Abdul Qadir seppo dhâddhi Sultanul Auliya, dhâddhi wali, dhâddhi rajâna para wali neng zaman ka'dinto. Kancana ghellâ' nèka, Pa'. Kancana ghellâ' ka'dinto èkamanto orèng Nasrani, akhèrra kalowar dâri Islam, dhâddhi tentara Nasrani merrangè orèng Islam. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Apa-napa? Alèm mon alèmma, pènter dâ' ka hokom, pènter dâ' ka kètab, tapè neng atèna lo' andi' akhlak dâ' ka olama, atèna sè ajhâr kèng terro ngettessa olama, akhèrra terjadi napa? Islam awwalla, tapè sang lettowa dhâddhi orèng Nasrani kalowar dâri Islam. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Mangkana sènga' para bapa', pessen pottrana panjhennengngan, Cong. Sènga', yâ, patatakrama dâ' ka ghuruna. Mon kèng tatakrama urusan dhahir, insyaallah bânnya' sè bisa. Atè sè kodhu èjâgâ manabi bâdâ è ajunna ustad-ustadânna. Jhâ' sampè' walaupun sakonè' andi' su'udzon dâ' ka ghuruna. Karna nèka sè bisa nyebbhâbbhâghin panjhennengngan èlmona ta' manfaat, ta' Akhèrra matèna matè kafir, kancana Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Apa-napa? Karna ta' ta'dhim dâ' ka ulama, karna ta' ngormat dâ' ka èlmona ulama. Nèka pessenna Imam Luqmanul Hakim dâ' ka pottrana, "Cong, jhâ' sampè' bâ'en è dhâlem nyarè èlmo andi' tojjhuwân, andi' niyat kèng terro nandhinga èlmona ulama, otabâ kèng terro nandhinga èlmona ustad." Conto ompamana, è ka'dinto karna lo' apalan ta' toman apal ompamana, bân arè èpamanjheng tho' bi' ustadana, bân arè èpamanjheng tho' bi' ustadda ompamana, sang la lulus, jhâ-ngajhâ lulus ompamana, "Pa', engko' pamondhuk ka Sidogiri, Pa'." "La abi' ghâllu, Cong, neng Kè Zainullah jiyâ, Cong, èlmona, Cong." "Pokokna engko' mangkada ka pondhuk, Pa'. Engko' kèng terro alèma, Pa'. Masa' jhâ' bân arè engko' pas kèng èpamanjheng tho' bi' tang ustad. Ko' kèng terro ghân dimma èlmona ustad jiyâ. Engko' dhâggi' mon molè dhâri Sidogiri, ko' bi' ko' terro kèng èajhâghâ debat wâ'-duwâ'ân, pènterran sapa engko' bân tang ustad," ompamana. Ompama nèka conto. La nèka jhâ' sampè' andi' niyat akadhi ka'dinto. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Terus, pessen sè nomer duwâ'. Pessen sè nomer duwâ' dhâri Imam Luqmanul Hakim. Sè nomer duwâ', "La tata'allamil ilma liyubariyas sufaha." Cong, bâ'en ajhâr èlmo, ngajhi, asakola neng Pondok Pesantren Nurus Sadili Galis Dâjâ, Cong. Sènga' jhâ' sampè' andi' pangaterro kèng terro èmoljâ'aghina bi' orèng-orèng budhu. Jhâ' sampè' terro èmoljâ'aghina masarakat, jhâ' terro èmoljâ'aghina orèng. Paniyat lillahi ta'ala, Cong, ma'lè èlmona manfaat. Nèka pessenna Imam Luqmanul Hakim dâ' ka pottrana. Kan bâdâ dhâng-kadhâng mangkat ka pondhuk, lowar, lulus dhâri pondhuk, neng masarakat lakar masarakat awam sadhâjâ. Oh, mon asalaman, mon ta' èciom tanangnga, merdheng ompamana. Bâdâ enten? Ah, adâ' ompamana mon berkadhâ padâ bhâreng undangan sè laèn, ompamana èondang polè ta' hadir. Bâdâ enten? Tadâ'. Nèka. Adâ'. Tadâ'. Nèka sè nomer duwâ', pessenna Imam Luqmanul Hakim dâ' ka pottrana. Sè nomer tello' napa? Sè nomer tello' napa? "Liyumariya bihi fil majalis." Kèng terro sè ngajhi, sènga' jhâ' sampè' cong bâ'en ajhâr èlmo, kèng terro terhormadhâ mon bâdâ neng parkompolan, èpatoju' ka dâlem cong, èpatoju' è langghâr, èberri'i bhântal cong, è budina cong, berkadhâ laèn cong, jhung rajâ'ân. Bhiddhângnga lo' padâ, masarakat kabbhi akowa, bâ'en bâdâ kopina, bâdâ ettèna, dhâng-kadhâng ghi' bâdâ seprèdhâ ompamana. Jhâ' sampè' andi' niyat kadhi nèka, ca'èpon Imam Luqmanul Hakim dâ' ka pottrana. Dhâddhi tello' ka'dinto harus dihindari, ca'èpon Imam Luqmanul Hakim dâ' ka pottrana. Pertama, jangan sampai, jhâ' sampè' kaulâ bân sampèyan sadhâjâ è dhâlem nyarè èlmo kèng terro nandhinga èlmona olama. Sè pertama. Sè nomer duwâ', jhâ' sampè' kèng terro èmoljâ'aghina orèng budhu. Sè nomer tello', jhâ' sampè' terro terhormadhâ manabi bâdâ neng tempat-tempat pertemuan. Nèka ca'èpon Imam Luqmanul Hakim dâ' ka pottrana. Maka dhâri ka'dinto akhlak. Nèka akhlak sè bâdâ neng dhâlem atè. Nèka sè kodhu èjâgâ sareng kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Panjhennengngan è dhâlem è bâkto ajhâr èlmo, è bâkto ngajhi, è bâkto bâdâ è pondhuk. Apa-napa tojjhuna? Ma'lè èlmona ka'dinto asareng sareng hidayah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga sampèyan tamba semma' dâ' ka Allah, ta' tamba jhâu dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana èdhâbuwâghin, "Man izdada ilman lam yazdad hudan, lam yazdad minallah illa bu'da." Mon bâdâ orèng èlmona atamba, tamba pènter, tamba alèm, tapè katakwana ta' tamba dâ' ka Allah, ta' tamba petojjhuna dâ' ka Allah, ta' tamba hidayana dâri Allah, maka orèng ka'dinto ta' tamba semma' dâ' ka Allah, bâli' tamba jhâu dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, pottrana panjhennengngan sè ajhâr neng Pondok Pesantren Nurus Sadili, sè ngajhi neng ka'dinto, moghâ-moghâ èjâgâ'â atèna dâri tatakrama, èjâgâ'â atèna dâri akhlak-akhlak sè ta' èkasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros polè, sè palèng akhèr, mon pottrana sampèyan èkon-pakon sareng ghuruna, èkon-pakon sareng ustadhâ, mon serrèng èpakon sareng kèyaèna, nèka nandhâ'aghin paghi' pottrana sampèyan, mon ikhlas sampèyan, insyaallah èpadhâddhi orèng sè molja, serrèng ka'dinto èhormadhin sareng orèng, èmolja'aghin sareng manossa. Apa-napa? Karna sampèyan oladhin dhibi' neng Al-Qur'an. Iyâ, sè èparènta'aghin dâ' ka Rasulullah, "Ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul." Orèng-orèng sè èsebbhut è dâlem Al-Qur'an ka'dinto, sè èpanggil sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tadâ' orèng sè ta' molja, sadhâjâ ka'dinto dhâddhi orèng molja. Mangkana ngèrèng ka'dinto. Lambâ' neng zamanna Syaikhona Kholil, para hadirin hadirat. Syaikhona Kholil nèka ghâdhuwân santrè. Syaikhona Kholil ghâdhuwân santrè, pas neng tempèlèng sareng Syaikhona Kholil, santrèna nèka pas kalènger, pas sèdhâ. Kalènger pas sèdhâ. Akhèrra karna sèdhâ, orèng seppona èdhikanè soro ka pondhuk. Soro ka pondhuk. Begitu dâpa' dâ' ka pondhuk, "Saporana, yâ, ana'na bâ'na bi' engko' neng tempèlèng, pas matè, engko' saporana." Dâ' remma jawabbhâ orèng seppona? Jawabbhâ orèng seppona, "Èngghi ka'dinto mèmang kèng la dâpa' dâ' ka ajhâlla neng è astana panjhennengngan, bân dân kaulâ sangat asokkor pola nèmpèla astana panjhennengngan dâ' ka pèpèna ana' bâdân kaulâ dhâddhi syafa'at paghi' neng akhèrat è ajunna Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nèka jawabbhâ orèng seppona. Akhèrra sareng Syaikhona Kholil, "Cong, Cong. Cong." Jawab, "Cong." Oh, iyâ, dâ' mello' ngantok. Mon sampèyan meddhem kabbhi. "Cong." "Bhunten, Pak, bânnè panjhennengngan, Pak, ghi. Nèka lho, saporana kaulâ. Mangkana kaulâ lo' dhep-dhep nèka, dhep ka Sambung Bâbâ, karna iyâ, dâ' bârâs rajâ. Saporana." "Cong." Ah, iyâ. "Cong, yâ, bapa'na dâteng, Na', jâgâ, Na'." Akhèrra sè matè ghellâ' jâgâ nèka karomah. Karomana Syaikhona Muhammad Kholil. Akhèrra pas èsoro ghubâr, wè la kèbâ ana'na. Dhâddhi olama rajâ, dhâddhi orèng alèm, èlmona manfaat, èsanjung, èmolja'aghin sareng masarakat. Moghâ-moghâ nèka sè terjadi dâ' ka pottrana panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Tapè jhâ' tèro, ghi. Dâ' ustad, ustadhâ jhâ' tèro. Lha ghi' lo' apal, pas ètempèlèng, pas ngalto' ka di lowarra, pas kasambhut, èparkara'aghi sampèyan. Hah? Èpenjara. Nèka Syaikhona Kholil yang penuh dengan karomah. Yang penuh dengan karomah. Orèng wali ka'dinto, Pak. Orèng wali ka'dinto bâdâ wali mèmang bi' Allah Ta'ala ka'dinto èlmona, du'ana ka'dinto ijata, Pak. Du'a sè ètarèma nèka bi' Allah Ta'ala nèka ijata. Bâdâ wali sè akadhi ka'dinto. Manabi Syaikhona Kholil fi kulli sa'ah. Tiap adu'a, kapan pun, ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ wali nèka ècarèta'aghi è sèttong kètab, bâdâ wali sè ètarèma du'ana nèng tello kalè. Sanapa? Tello kalè. Bâdâ sèttong wali, para bapa'. Wali, binèna ka'dinto, masya Allah, jhubâ' talèbât. Jhubâ', jhubâ' talèbât, palèng jhubâ'na rajâna nèka. Akhèrra, Rajina nèka mèreng, bân mèreng kabhâr jhâ' lakèna nèka wali bân bi' Allah Ta'ala èjhâta tello' du'a nèka ètarèma bi' Allah Ta'ala. Akhèrra, karna rajina jhubâ', mator dâ' ka rakana. "Ka', apa, Lè'?" "Engko' dhing-ngèdhing, Ka', bâ'en andi' du'a tello' koca'na ètarèma bi' Allah Ta'ala, Ka'." "Ayo arapa, Ka', sèttong, Ka', du'aaghin engko', Ka', engko' malè dhâ-padhâ bân orèng du'aaghin malè raddhin, Ka'." Èkowa bi' binèna nèka. "Terros mon raddhin?" "Enjâ', Ka', engko' pagghun satèya ka bâ'en." Akhèrra adu'a, Pa', ongghu, Pa'. Adu'a. Adu'a, wali nèka adu'a, adu'aaghin dâ' remma sè terro binèna nèka raddhin. Marè adu'a, Pa', ces, pleng, lo' ollè saponapa jhâm, binèna nèka raddhin. Oh, raddhin, raddhin, raddhin talèbât. Raddhin ollè saarè, ollè duwâ arè, ollè tello arè, rakana kan ahli awirid, jhâ' rèng wali. Ahli maca Qur'an. Na'udzubillah. Sang la raddhin, Pa'. Mè' pas terro ka rèng lakè' laèn. Terro ka rèng lakè' laèn. Akhèrra, empon, la ta' apolong, selingkuh bân rèng-orèng lakè' laèn. Du'ana karè sanapa? Ghellâ' kan èjhâta tello', karè sanapa? Karè duwâ'. Sang la karè duwâ' nèka. Sang karè duwâ', adu'a polè. Sè wali nèka adu'a polè. Ngara lo' tarèma. Adu'a polè. Adu'a, soro, "Ya Allah, padhâddhi mowana binè kaulâ kadhi patè' sè agonggong," èkowa. Patè' sè agonggong. Akhèrra, lo' abit polè, binèna nèka pas colo'na nèka kaadâ', pas agonggong, tok. Huk, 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 huk. Rèna, iyâ. Mè' padâ, Tat. Mè' cèng tarètan, ah. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhèrra, kan andi' ana', andi' ana', ana'na kan entar ka abana. "Bah." "Apa, Cong?" "Coma, Bah. Dinah, Bah, tang ummi makè la jhubâ', pabâli polè ka jhubâ', Bah. Sè pentèng lo' kadhi patè', Bah. Todus kaulâ dâ' tatangghâ, Bah, mon andi' rèng seppo binè', Bah, kadhi patè', sala agonggong tok, Bah." "Dinah, Cong, ta' toman." "Coma, Bah." Akhèrra man-ngoman, ana'na man-ngoman, man-ngoman. Du'ana karè sanapa? Karè sèttong. Du'ana karè sèttong, Pa'. Du'ana karè sèttong. Akhèrra adu'a polè. Adu'a polè, adu'a, "Ya Allah, padhâddhiyâghin binè kaulâ kadhi sè partama." Partama napa? Raddhin napa jhubâ'? Jhubâ'. Akhèrra èdu'aaghi polè, pas jhubâ' polè. Akhèrra pas abâli polè, satèya polè lakè binè. Nèka wali, tapè sè mabâdâ lo' narèmana kèya, dâ' nèka. Peggel kèya. Yâ, marèn mon binèna dâ'-gendâ'ân bân orèng, mon bâdâ orèng lakè' sè binè' dâ'-gendâ'ân bhâreng orèng lakè' laèn, mon sampèyan nèka ta' tambhuruwân, nèka paghi' sampèyan tamaso' orèng jayus, orèng dayus, sampèyan ta' bhâkal nyèyom bâuna sowarghâ. Mangkana, Bu, mon bâdâ orèng lakè' semmo tambhuruwân ka sampèyan, berarti lakèna sampèyan nèka ahli sowar. Kèng jhâ' ra-sara, Pa'. Ka pasar ètoro' bunte'. Entar ka yasinan, èambâ' è paghâr. Èngghi ta' ponapa bhâghus, yâ, kèng sara ghâllu, kan dâ' nèka. Sara ghâllu. Nèka akhèrra wali ghellâ' ka'dinto adu'a tello kalè, du'ana adâ'. Empon. Nèka bâdâ memang wali nèka èjhâta du'ana ètarèma bi' Allah Ta'ala langsung. Nèka bâdâ wali ètarèma hanya tello kalè. Syaikhona Khalil fi kulli sa'ah. Fi ayyi makan wa fi kulli sa'ah. Èman ka'dimman tempat, ijabah sareng Allah. Padâna Kyai Hamid Pasuruan, fi kulli sa'ah wa fi ayyi makan. Nèka, èman ka'dimman tempat, Kyai Hamid Pasuruan ngangka' tangan, Allah bhâkal noronnaghina. Coma, bâdâ sè langsung, bâdâ sè sampè' sanapa arè, sanapa bulân, sanapa taon. Nèka ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ tè-ngatè manabi apangghi sareng orèng sè sakèrana panjhennengngan ka'dinto ta' kennal, tapè orèng ka'dinto kadhi gembel, empon sampèyan jhâ' sampè' su'udzon ka orèng ka'dinto, tako' nèka teppa' ka walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Conto kadhi Mursyidut Thariqah, Kyai Haji Abdul Jalil, Mursyidut Thariqah Sadiliyah Tulungagung, èangka' adhâddhi mursyid, menuju ka mursyid 4 taon ka'dinto akadhi orèng ghilâ, noro' musafir, Dhâng-kadhâng akalambhiyân bel-gembel ka'dinto. Apa-napa? Karna ka'dinto sè bisa nyebbhâbbhâghin orèng ka'dinto ikhlas è dhâlem atèna. Coma, dhâng-kadhâng bi' kaulâ bân panjhennengngan èangghep orèng ghilâ. Padahal nèka ujian è dhâlem tasawufnya, ujian è dhâlem napa ka'dissa' ajhâlannaghin thariqahnya untuk menuju kelas yang paling tinggi. Akhèrra, sang la lulus, pas èangka' sareng Kiai Haji Mustaqim, orèng seppona èangka' menjadi mursyidut thariqah Sadziliyah neng Tulungagung. Nèka Sadziliyah Tulungagung. Habib Lutfi, mursyidut thariqah Sadziliyah, Naqsabandiyah, Satoriyah, Tijaniyah, nèka Habib Lutfi, ghuruna Kiai Nahruddin, nèka mursyidda jhughân nèka Habib Lutfi. Mon kadhi panjhennengngan sareng Kè Zainullah, nèka Syekh Sa'duddin Salim Al-Murad, Syekh Sa'ad ka'dinto omor 7 taon apal Al-Qur'an. Nèka Syekh Sa'duddin Salim Al-Murad sè pernah dâ' ka'dinto pottrana sè asmana Syekh Ahmad Amin, ibnu Syekh Sa'duddin Salim Al-Murad, nèka mursyidut thariqah Sadziliyah jhughân. Para hadirin wal hadirat sè sanget abdhina amolja'aghin sarta ngagungaghin. Rabuwâ, ghi? Ah, alhamdulillah, rabuwâ. Berarti Kè Ismail rabuwâ. Alhamdulillah. Hadirin wal hadirat sè sanget abdhina amolja'aghin bân sarta ngagungaghin. Kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, pottra andi' pottra èpamondhuk, andi' pottra èpaajar Al-Qur'an, andi' pottra èpangajhi, nèka merupakan tabungan dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè paghi' bisa èpolong sareng panjhennengngan neng akhèrat. Apa-napa mè' saka'dinto bânnya' conto-conto sè ampon èbuktèyaghin sareng para alim olama, bânnya' buktè-buktè sè ècontowaghin sareng para alim olama, mon andi' ana' alèm, mon andi' ana' ahli ibadah, pènter maca Al-Qur'an, orèng seppona bârneng alam kobhur nèka jhughân bahagia akibat barokana andi' ana' bisa maca Al-Qur'an, andi' ana' bisa maca kètab, andi' ana' bisa abhâjâng. Apa-napa? Karna ka'dinto hasèl usahana panjhennengngan sadhâjâ. Mangkana panjhennengngan mamondhuk ana', mangajhi ana' nèka kaberuntungan sè èkaandi' sampèyan sadhâjâ. Mangkèn bânnya' orèng jar-kejjaran. Èngghi, asakola SD, terros èlanjuttaghin SMP, èngghi napa bhunten? Èlanjuttaghin SMA, èngghi napa bhunten? Pas akuliah, pas dâ' perguruan tinggi S1, S2, S4, S, sampè' lo' èpangghi S, sampè' lo' èpangghi S. Coma, dhâng-kadhâng maca tahlil la ka ta' bisa, dhâng-kadhâng maca Al-Qur'an ta' bisa, bârna bhunten. Mon neng è dhisa tadâ' nèka, para hadirin, coma mon neng parkota'an nèka sè bânnya'. Maka dâri ka'dinto, mon ghâdhuwân pottra èpamondhuk, ghâdhuwân pottra èpangajhi Al-Qur'an, sampèyan yakin, sampèyan nèka walaupun ibadana ta' bânnya', walaupun amal sè onto' akhèrat sangona ta' patè bânnya', tapè paghi' sampèyan èbhânto sareng pottrana panjhennengngan, èlonca' èbuwângnga ka naraka, ta' tarèma pottrana. Pangèran, ka'dinto orèng seppo bhâdhân kaulâ, kaulâ bisa maca Qur'an, kaulâ bisa ngajhi, kaulâ bisa maca kètab, karna bi' rèng seppo bhâdhân kaulâ èbiayaè, èpangajhi, èpasakola. Kaulâ ta' tarèma mon orèng seppo èsabâ' ka dâlem naraka. Nyo'on tolong, Pangèran, angkèsaghin paasareng bhâdhân kaulâ maso' ka dâlem sowarghâ. Amin, Allahumma. Nyaman ta' nyaman? Nyaman panjhennengngan. Padahal panjhennengngan aslina sè wajib adidik pottrana, sè wajib aparèng èlmo ka pottrana sampèyan. Bânnè ustad, bânnè Kiai Haji Zainullah, bânnè Ustad Bahri, bhunten. Bânnè sampèyan sè wajib, coma bi' olama èparbolèyaghin panjhennengngan mon ta' mampu ngajhârin pottrana, kèngèng èpasakola, èpangajhi dâ' ka ustad-ustad sè onèng ngajhi, sè alèm. Coma dhâng-kadhâng kaulâ bân panjhennengngan ta' ngartè. Èpatoro' taon 2016, èpatoro' taon 2014, sang ollè 6 taon, lulus taon 2020, baru èentarèna cabis dâ' Kè Zainullah. Nèka nyamana orèng seppo korang. Korang. La masa' pas 6 taon pas èentarèn sakalèyan ompamana? Bâdâ enten? Tadâ'. Amin, Allahumma amin. Sampèyan mon terro andi'â ana' molja, mon terro andi'â ana' alèm, Bân èlmona ka'dinto cekka', èlmona ka'dinto cekka', panjhennengngan kodhu bânnya' asadhâka, bânnya' anafakowaghin dhâri sabâgiyân artana kaangghuy ghuruna pottrana panjhennengngan. Sanapa, Ustad? È ka'dinto bâdâ sahriyah, SPP? Bâdâ enten? Tadâ' sama sakalè. Alhamdulillah. Tadâ', Pa'. Alhamdulillah. Mon sampèyan terro andi'â ana' molja, èlmona alèm, èlmona tèngghi, pas manfaat, pabânnya' asadhâka dâ' ka ghuruna. Contona kadhi sèra? Imam Hanafi. Imam Hanafi ka'dinto aghâdhuwân pottra. Aghâdhuwân pottra èpangajhi ka ustad. Padahal la bisa kèng èpangajhi ka ustad. Èpangajhi ka ustad, sang la Fatihana pasè apal. Fatihana pasè apal, ètanya'aghin, "Ustadda è dimma romana, Na'?" "Uwa' è Galis Dâjâ, Bâ." Entar Imam Abu Hanifah, entar dâ' Kè Zainullah, langsung èsadhâkaè 400 dirham, sadirham ollè embi' sèttong. Berarti èsadhâkaè 400, mon samangkèn, enten lo' ponapa, sampèyan lo' ghâdhuwân, lo' osa, kèng minimal sampèyan sambi atanya la, "Kadhi ponapa, Bâ, ana', Bâ, sè èpatoro', Bâ, bisa maca napa, Bâ?" Walaupun kèng hanya atanya, ampon ta' ponapa, kèng jhâ' pas pleng sataon ta' entar sama sakalè, baru sang wisuda, sang wisuda èkonè'è sala ongghâ ka attas panggung, apotowa selfie attas panggung, padahal 6 taon ta' toman èentarè pottrana. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Dhâbuna Syekh Hasan Al-Basri, sakonè' memang, coma ka'dinto mon èpraktèkaghin, mon sampè' nèka terjadi dâ' ka sampèyan sadhâjâ, insyaallah sampèyan nèka makè alèm parcoma kaalèmannya. Dhâbuna Syekh Hasan Al-Basri, "Man ta'adda bihi syaikhuhu fayabtaliyahumullahu ta'ala bisalasati baliyatin, bisalasi baliyatin." Mon bâdâ na'-kana' morèd, mon bâdâ na'-kana' santrè, bângal dâ' ka ghuruna, langka dâ' ka ghuruna, maka ca'èpon Syekh Hasan Al-Basri, maka na'-kana' morèd nèka bhâkal ècobâ'â tello' parkara. Allahumma shalli ala Muhammad. Thala'al badru alaina min saniyatil wada', wajabas syukru alaina ma da'a lillahi da'. Alhamdulillah, nèka ampon rabu pas kaulâ sajhâm lebbi sakonè', kèng kaulâ bhuru kadhung ngoca' tello' ghi, èsampayaghi ghi kalabân singkat. Dhâbuna Syekh Hasan Al-Basri ponapa? Mon bâdâ na'-kana' santrè, na'-kana' morèd, langka dâ' ka ghuruna, nyebbhâbbhâghin ghuruna sakè' atè, nyakè'è atèna ghuruna, maka bhâkal ècobâ'â tello' parkara. Sè partama napa? Qalla lisanuh. Lisanna ka'dinto paghi' mon la kalowar dhâri Pondok Pesantren Nurus Sadzili Galis Dâjâ, bâdâ neng masarakat, ta' èangghep makè ngoca'a dâ' kemma sareng masarakat. Aponapa? Karna pernah nyakè'è otabâ atèngka sè nyebbhâbbhâghin ghuruna ka'dinto sakè' atè. Nèka tompol, tampa' lisanna ngoca' napa-napa, aparèng katerrangan nèka ta' ètarèma sareng masarakat. Aponapa? Bâlâ'ân dhâri ghuruna. Nèka sè partama. Terros, napa? Wa nasiya ma hafidhahu. Sè nomer duwâ', mon bâdâ santrè atèngka nyebbhâbbhâghin sakè' atèna ghuruna, sè apal Alfiyah neng ka'dinto, sè apal Al-Miftah neng ka'dinto, paghi' palèman ka compo'na èlang sadhâjâ ka'dinto. Èkaloppaè, aponapa? Bâlâ'ân dhâri ghuruna. Karna sampèyan pernah nyakè'è atèna ghuruna è bâkto panjhennengngan ghi' bâdâ neng è sakola'an otabâ neng è pondhuk. Sè nomer tello' sè palèng bahaya, waftaqara fi akhiri hayatihi, pèkkèr è dhâlem ahèrra omorra. Maksoddhâ pèkkèr nèka kadhi ponapa? Bâdâ olama sè nafsèrèn, pèkkèr è dhâlem ahèrra omorra ka'dinto sèdhâna ta' abhâkta Islam. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Moghâ-moghâ pottrana panjhennengngan ollèya èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto dâri bhâdhân kaulâ, manabi bâdâ sala lopotèpon dâri bhâdhân kaulâ, nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessèpon. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.